Salut à tous, Arkenke, et bienvenue dans Xenoblade Chronicle 2. Donc nous allons continuer l'aventure où nous avons vu du coup la transformation de Pyra dans sa forme, on va dire. Enfin, je sais pas, on peut pas dire si c'est sa forme ultime parce qu'en fait, j'en sais rien. Tu sais, c'était un peu comme si on vous disait que Monado 2 c'était la forme ultime de la lame, alors que finalement il y avait la 3 et qui était complètement, vous savez, forme de diamant, tout ça. Enfin bref, donc on va voir dans la suite de l'aventure ce qui va se passer. Donc bon, bah, on a appris la mort de Vandamme, donc ça se trouve peut-être qu'un jour il va réapparaître. Hein. On n'en sait rien, mais voilà, on va continuer la suite de l'aventure. Donc hop, pour l'instant il reste plus que Rex. Il y a, bon, Tora, je sais pas pourquoi j'ai pas pu le mettre. Mais au final, l'autre il a pas réussi à me toucher une seule fois, donc ça passait bien. Continue. Oui, non, vous voulez quitter l'écran de sauvegarde? Oui, voilà, c'est parti. Et c'est vraiment à chaque fin de chapitre, pour l'instant, moi je suis. Ah ouais, c'est l'histoire est bien pour l'instant, il n'y a pas de problème.魂は死せず、また、さまようこともなく受け継がれるのみ、幸いなるかな、命の結束。世はすべて林間の断りの中に。どうしてここにお墓作るも？おっちゃん、村に返してあげないのかも。命を落とした場所に埋めてやるのが。 傭兵の魂の弔い方なんじゃ。ごめんなさい、バンダムさん。私があんな奴らの話を聞いたばっかりに。ごめんなさい。ごめんなさい。 君が悪いんじゃない。いずれあいつらは俺たちの前に現れたと思う。俺たちみんなバンダムさんに命を救われたんだ。今はありがとうって送ってあげよう。バンダムさん、俺戦うよ。 もういいの？ええ、そうか。一生起きないんじゃないかって心配してたんだ。ところでホムラ、昨日のことなんだけど、光って言ったっけ？なんで急にあんな風になったの？え、それは私も知りたい。あの力普通じゃなかったよ。あれが天の聖杯の本当の力？ あんたの身に一体何が起きたのか、ちゃんと説明してよ。トラも知りたいもん。ホムラちゃん、すんごく強かったもん。何でも、何でも。これ、予算か、お前たち。あれは、つまり。
どうして？どうして私を起こしたの？起きたくなかったのに、出てきたくなかったのに、この力を使いたくなかったからあの子に代わってもらっていたのに、なんで起こしたの？起こすって、君がもっとしっかりしてれば起きずに済んだの。この力を使わずに済んだの。バンダムって人に言われてたんでしょ、力を効率よく使えって。今は逃げろって。無理して無茶して、でこれってもう最悪じゃない。なんであの時。分かってるよ、そんなこと分かってたよ。あのままじゃダメだって。レックス、それでも俺、あいつらに君を渡したくなかった。君を守りたかったんだ。やだ。とにかく疑問があったらあの子に聞いて。以上、あとよろしく。あ、ずるい。ごめんなさい、皆さんお騒がせしました。私とメツは天の聖杯、この世界を消し去ることができるほどの力を与えられて生まれたブレイドでした。メツも天の聖杯なの？ある時、一人の男が神に会うために世界樹を登って楽園を目指しました。でも楽園へとたどり着いた男は神には会えませんでした。男は神の御座にたどり着いた証として、コアクリスタルだった私とメツを持ち帰りました。そしてアルストに戻った男はメツを目覚めさせたんです。何のために目覚めさせたのかはわからない。欲のためか、力のためか、それとも。目覚めたメツは天の聖杯として与えられた力を、世界を消し去る力を振るいました。何の疑いもなく、純粋にそれが当然のこととして。私はそんなメツを倒すため、一人のドライバーの求めに応じて目覚めました。私とメツは戦った。激戦の末、私はメツを倒すことができたけれど、その戦いで三つのアルスが沈んでしまった。戦いの後、私はこの力が二度と目覚めることがないよう封印し、この姿、この人格となって眠りにつきました。500年前の出来事です。聖杯大戦じゃ。光を目覚めさせたのは五王国イーラの英雄アーデル。アデルは世界を守るため光のドライバーとして戦った。わしらアルスもその戦いに加わった。人と共に生きる、それがわしらアルスの定めじゃからの。ちっちゃん、アデルは眠りについたホムラを一隻の船に隠し、誰の手も届かぬ雲海の底深くに沈めたんじゃ。その船を俺が見つけたのか。そして俺とホームラは、私たちの出会いは運命だったと思います。
出なければ、ひかりちゃんは目覚めなかった。ひかりちゃんって呼んでるの？あの場所、夢の中の楽園で、私とひかりちゃんはいつも話をしていました。いつか私たちが目覚める時が来たら、その時は楽園に帰ろうって。帰って私たちの本当の目的を果たそうって。それは再び滅を倒すっていうこと？さっきはごめんなさい、ひかりちゃん、あんなことを言って。ひかりちゃん、レックスのことを守りたい一心で出てきちゃったんです。自分に施した封印を解いて、天の聖杯としての力も使って、私が使うこの力は、そんなひかりちゃんの天の聖杯の余剰エネルギーだったんです。気にしないでよ、俺が力不足だったのがいけないんだ。それより、本当のこと話してくれて嬉しいよ。そしてありがとう、みんなを守ってくれて。守った？私が？ホムラの力はすごいよ。伝説は本当だったんだなって思った。ごめんなさい、私。ホムラってさ、よく謝るよね。それってさ、光の聖杯の力を気にしてるからだろ。俺さ、ホムラがそんな風に謝らなくてもいいように、悲しい顔しなくてもいいようになりたい。うん、必ずなるよ、レックス。力はそれを使う者の心の形、バンダムさんはそう言った。ホムラの力はみんなを守る力だ。守られた人たちはみんな笑顔になる。ホムラやみんながいっつも笑顔でいられるようなドライバーに俺はなる。女を泣かせるやつは最低の男だ。女を笑わせるやつは最高の男だ。サルベージャーの合言葉その3ってね。修理ちょっと手伝ってほしいもん。わかった、今行くよ。そうだ、今日の晩飯何？ミートボール入りポトフとかどうです？おお、そいつは楽しみ。あれがレックスという子じゃ。悲しみを笑顔に変えて明日への力とする。似とるじゃろう、アデルに。これは？それを持ってアーケディアへ行け。その探検の持ち主が楽園への道を開いてくれるだろう。これブレイドの武器だよね。持ち主って誰なの？わしのドライバーだった男だ。ドライバーって、え、まさか。コールはブレイドじゃ。聖杯大戦を共に戦ったな。本当の名をミノチという。ブレードなのにおじいさんみたいだもん。なんでも騎兵のもの、マンイーターだからな、わしは。マンイーター？人の細胞と融合を果たしたブレードのことだ。聖杯大戦よりずっと以前、
人とブレイドのさらなる可能性を模索した者たちがいた。わしはそんな者たちの手によって作り出されたブレイドの慣れの果てだ。昔の人はどうしてそんなことをしたの？人間と融合したブレイドはより得意な能力を身につける可能性があったからだと聞く。だが成功例はわずか、ほとんどが失敗したようだ。わしもその一人。わしはその代償として無限の寿命を失った。もうあまり長くはないだろう。おじいちゃん。それがついえる前にお前の行く末を見てみたい。その探検は同票だ。歩いてくれるか。ああ、もちろん。俺からも一つお願いがあるんだけど。なんだ。今度はさ、バンダムさんの物語書いてくれないかな。バンダムの？うん。そして劇団の人たちに演じてほしいんだ。楽園を見つけたら報告に戻るからさ、その時に見せてよ。そうだな、それがわしの責務かもしれんな。いいだろう、約束しよう。その代わり必ず戻ってこいよ。わかった、約束するよ。Ouais, j'avoue avoir un peu les boules pour Van Damme, quoi. J'aimais bien, c'est le genre de perso qui est assez sympa. Ah, enfin, arrêt des cinématiques, parce que quand même, il y en a eu presque 20 minutes là. Mais bon, c'est cool, moi franchement, bon, tant mieux, pour moi c'est plus facile pour les épisodes, mais bon. Pour rejoindre Rindol, il va falloir... Rex. Alors, Zio. Écoute, ne t'en fais pas pour nous, poursuis ta quête. Alors, afin que... Enfin, c'est ce que j'aurais aimé pouvoir te dire. Est-ce que tu pourrais revenir à Garfo pour parler à Yu? Il faut que je... qu'on te parle. C'est que de quelque chose que le chef a laissé derrière lui. Tu rencontreras tout là-bas. Ne nous fais pas trop patienter trop longtemps. Oh, hop, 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 on va se balader. Hein. Attends, parce que sur cette catouille, j'imagine qu'on va m'emmerder là. Prouesse clé, donc le chien il a augmenté son truc. Un peu de vertu pour Nia. Lame max par pilote, je peux en mettre 3, ça y est. Donc ça va être... Ça peut me servir à grand chose, puisque moi je les change presque pas, mais... Mais... Attends, ce que je veux voir, c'est... Voilà. Donc la lame de Van Damme, je l'ai. Hein. Je pourrais l'avoir, j'imagine qu'il faut attendre un petit peu. Mais voilà, donc ça, celle-là, ça sera celle de l'araignée et j'aurai celle de Van Damme. Donc celle de Van Damme, je la mettrai sûrement pour Rex, mais après, on verra. Désolé, j'aime bien le prononcer en japonais, tu sais. Je regarde trop Dragon Ball, ça m'énerve. Gérer l'âme. Donc ouais, on va essayer de leur mettre un peu plus. Faire d'ailleurs...
Donc est-ce qu'il y a une façon de la transformer? J'en sais rien. On verra ça plus tard. Ça se trouve, c'est un moment dans le jeu, on pourra me dire, tu fais ce que tu veux avec. Attends, là, faut pas faire comme ça. Voilà. Donc, là, c'est de l'attaque, soigneur, tank. On peut tanker un peu. Ah ouais, ça fait de la défense physique bien plus. C'est vraiment si je suis en mode forêt que je tienne, ce serait bien de tanker un peu, pourquoi pas. Et c'est de l'eau? Terre, vent et eau. L'eau, ça peut être bien. On va mettre ça dans un premier temps, on verra bien. C'est juste histoire d'en mettre une de plus. Hein. Bon, après, je mettrai que des légendaires. Hein. Le luxe, tout ça, tu vois. Ouais, là, on va la remettre, on l'avait améliorée. Voilà, en plus, elle est toute excitée. Et Tora, lui, il est facile à personnaliser, il est pas chiant. Attends, faire personnage. Formation, X. Ah, mais faut faire inclure. Oh là là, mais c'est compliqué. Franchement, c'était tellement plus simple avant. T'avais juste à glisser dans une des fenêtres vides. Putain, il faut lire le truc. Toi, en fait, j'aurais pu jouer avec ton rat tout à l'heure. Hein. Putain. Sérieusement, le jeu, quoi. Putain, ils ont même fait des culottes aux filles, quoi. C'est fou, hein. Les petites filles, c'est dingue. Hein. Maman m'a dit qu'il n'y en avait pas trop. Putain, si les filles étaient fringuées comme ça, laisse tomber. Ah, du coup, on attend qu'on change de lame. Voilà. Mais là, ça fait rien, ça fait timide cette lame, tu vois. Parce que quand tu vois, bon, elle est bien personnalisée, celle-là, blah. J'aimerais bien en faire d'autres, mais pour l'instant, non. Ce que je vais faire, c'est que je vais faire de mon côté. Et quand je démarrerai les épisodes, si j'en ai des nouvelles, je vous montrerai. Mais bon. J'ai pas envie de m'amuser à. Vous savez quoi, on va progresser dans l'aventure. Hein. On va progresser, tranquillou. Et c'est parti. En tout cas, très bons épisodes. Hein. Là, moi, je suis bien hype, tout ça. L'histoire est vraiment bien. On ressent un peu le Xenoblade Chronicles 1 quand même, vous voyez, dans certaines idées, tout ça. Après les lames, bon, bah voilà, la vraie forme de Pyra, tout ça. Ça fait un peu Super Saiyan d'ailleurs, c'est marrant. Et voilà, enfin vraiment, vous voyez, c'est vraiment. Sans même le pouvoir en lui-même, là, quand je me suis. Les autres, ils me touchaient pas, tout ça. Je voulais dire, il y a un truc, hein, dans une cinématique, à un moment, je voulais vous dire un truc, mais bon, je me suis. Je voulais attendre que ça passe. Et c'est dommage que ça soit pas. Que je m'en souvienne plus, quoi. Mais bon. Allez. Ne sois pas si désespéré, le chef m'a laissé un message pour toi, au cas où il y aurait quelque chose. Un message de Vandamme pour moi. Tu crois qu'il savait qui, là? Pas possible, mais je pense pas. Pas impossible, mais je pense pas. Tous les mercenaires sont comme ça, on sait que chaque jour peut être le dernier. Alors la plupart d'entre nous laissent des messages de ce genre, au cas où. Attends, écoute-moi bien, c'est important. Ah d'accord, c'est moi qui gère. Y a autre chose? Non, c'est tout. Entre mes mains, c'est une blague, c'est ça? Non, c'est du Vandamme tout craché. Laconique mais clair, mais pas un mot de trop. Non mais j'ai compris ce qu'il disait, mais ce qui m'échappe c'est pourquoi il me demande ça, moi. Le chef t'avait la bonne, voilà tout. D'ailleurs, c'est pas le seul, tout le monde t'apprécie ici. T'es honnête, franc, du collier, t'as du sang-froid et tu es déterminé. Et puis surtout, tu nous donnes de l'espoir. Je crois pas, je crois pas que... Non, je ne mérite pas ces compliments. Mais t'as un truc spécial, tout le monde est d'accord là-dessus. Bon bah oui. Très bien, je vais le faire. Bien parlé, j'attendais pas moins du successeur. Oui, parce que ça me fait des. Si je suis un peu le maître du bordel, j'aurai peut-être des promos. T'es le mec, il pense toujours à la thune, quoi. C'est un genre. Mais t'inquiète pas, Zio et moi, on va te laisser te débrouiller tout seul. On peut pas te demander de prendre toute la responsabilité du jour au lendemain. Concentre-toi sur les grandes manœuvres, les ordres généraux, et nous on s'occupe de l'intendance. Et après, on verra comment ça évolue. D'accord, ça me paraît bien. Parfait, alors laisse-moi te faire un petit topo de la façon dont les choses fonctionnent ici.
accepte un tas de missions de toutes sortes, un peu partout. Escorte, chasse aux monstres, collecte de matériaux, parfois même des choses. Ah ouais, d'accord, ça va être un peu comme à Xenoblade Chronicles X. Ah d'accord, normalement dans le menu ça va me rajouter le truc je crois. Voilà, le menu des mercenaires est à présent disponible, ça doit être ça, ouais, il me semblait bien. Alors disponible mercenaires, voilà, donc en fait en gros c'est là. Oh l'arrière-plan! Alors oui, je voulais vous montrer un truc, pouf, voilà. Je voulais vous montrer ça en fait. Quand, suivant où on est dans le jeu, dans le menu, bah vous voyez, ça change, là, vu que je suis à Aurelia pour l'instant, ça me mettait ça, et du coup, on voit Zeke, le Zeekinator, là, derrière, je crois que c'est lui en arrière-plan, hein, j'ai un doute, mais il me semble, avec sa lame. Mais du coup, voilà, quand vous démarrez, vous avez ça, là, le premier, il était simple, c'était vraiment les nuages avec juste le titan de Rex, là. Et après, c'était la guilde d'Argentum, qui était assez cool, mais franchement, le meilleur, c'est vraiment c'est celle-là, là, putain, c'est beau. Voilà, bref, c'est pour vous montrer. Petite musique de fond. Niveau mercenaire, zéro. Ah, elle est cool la musique. Franchement, moi j'attends qu'un truc, c'est qu'il y ait des rips des musiques de toutes les 120 musiques du jeu. Parce que moi, avec le CD, j'ai juste une petite sélection et oh là là, mais je suis tellement. Tu vois, cette musique, mais c'est trop bien. Uroya, nouvelle mission disponible. Oui. Première mission. Force niveau 1 ou plus. Or XP, point de mercenaire. Alors, point de mercenaire, je sais pas si ça va vraiment m'intéresser. Peut-être que oui, ça va débloquer des trucs. Mais alors, l'XP et l'or, si ça peut vraiment me rapporter. T'as requis, une minute? Ah d'accord, je peux assigner une lame. Sauf que bien sûr, j'ai équipé que des lames de merde. Il y a ce healer là. Ah oui, d'accord, je peux pas équiper lui parce que... Je peux pas équiper mes lames rares. Bon. Lame a envoyé. Ah, je peux en envoyer plusieurs. Ah, mais c'est ça, c'est celles qui sont pas équipées. Donc, ouais, vas-y, celle-là. Mais je fais comment là, j'ai pas compris après. D'accord, j'ai pas compris comment il fallait. Ah, il faut en envoyer 6. Tu sais quoi, on va pas s'emmerder. Hein. On va en profiter d'ailleurs, tiens. J'aimerais bien que Nia en ait une légendaire. Après, je peux les transférer, je pense que ça veut dire que... Ou ça le remet normal, ou... je sais pas. Sans Rex, après, je lui mettrai celle de Vandamme, donc... par principe. Mais non, c'est de la merde! Pause. D'accord, on peut pas... Ah, si, on peut passer? Passer. C'est un tank. Non. Rekoso. Rekoso, j'ai dit. Voilà. Fallait que j'en fasse que deux, je m'en souviens plus. Merde. Non, mais vraiment, l'histoire, là, je sais pas vous, mais moi, j'ai vraiment. Là, on arrive dans les bons moments quand même. Hein. Ça reste agréable hein, comme jeu. いかないこともあるけど、頑張ります。
Mais c'est trop bien. Alors du coup, c'était une lame que j'avais vue assez un tank. En plus, bah, je vais la prendre avec moi, tiens. Ça remplacera le tank que j'ai pris. Random, là. Ouais, c'est une lame qui sont présentées juste un petit peu avant la sortie du jeu. C'est cool. Enfin, ils avaient juste montré cet artwork, en fait. Elle est rigolote. Moi, j'aime bien. J'aime bien parce que j'ai les lames que j'ai préférées qu'ils ont montrées. Ah oui, là. Tu me dégages celle-là. Voilà, en fait, c'est la même lame, mais légendaire. Ouais, on le voit, d'ailleurs. D'ailleurs, tiens, ça me permet de... Oh, Rexo, il n'y a plus besoin. Ah, ça fait plaisir d'avoir une petite légendaire quand même. Donc c'est bien, maintenant ça m'en fait 3, ça me fait Zenobia et Electra, c'est cool. C'est des femmes en plus. C'est des femmes et c'est pas les plus vulgaires au niveau du design. Parce qu'en fait, il faut savoir qu'il y a plusieurs designers au niveau des lames, de ces lames-là. Et du coup, c'est vrai que des fois, il y en a qui sont un peu bizarres, j'ai vu. C'est elle que je veux l'améliorer. Oui, parce que vous voyez, tout de suite, là, ça tanque un peu mieux. Hein. Parfait. Voilà. Elle. Qu'est-ce qu'il va falloir faire, par exemple? Éliminer des ennemis. Pouah, facile. Oh, ça va vite se faire. Affliger au total une certaine quantité de dégâts. 200? Mon dieu, mais ça va aller vite. Hein. Et elle a quoi? Maîtrise de la foudre. Miss Météo. Capacité électrique à contrôler l'électricité. Plus ou moins. Ça sent le problème foireux, quoi. Mais bon, on verra bien. Ah, c'est cool, là, c'est cool. Les lames, c'est quand même mieux, parce que les designs sont quand même plus jolis. C'est pas random du Stunfest, quoi. Ah, oh, putain, l'autre, il est parti avec mes objets, non? Ah, oh, je me suis fait bouffer mes objets que j'avais mis sur Vandamme. Bah, tiens. Pikachu, attaque éclair. Pikachu, attaque éclair. Je voulais faire un truc. Oui, c'est ça. Qu'est-ce que c'est? Ah, je peux mettre une nouvelle... Voilà, celle-là, elle est bien. Déjà, ça, je pourrais l'utiliser plus souvent et ça me vire l'hostilité. C'est plutôt cool, ça. Elle aussi, elle doit pouvoir mettre des trucs, non? Oui, plaquage, machin. Ou voler. Voler, c'était quoi, déjà? Pas d'effet spécial. Ouais, on va mettre celle-là, allez. Voilà, et elle a... Ah voilà, donc là, ça va un peu mieux. Bon, bah bien sûr, elle a rien, mais... C'est quoi ça? Coup puissant augmenter les dégâts infligés aux ennemis ayant chuté de 100%. Ça peut être pas mal. Augmente les dégâts infligés de front. Ça, c'est bien, parce que de front, on est tout le temps de front, quasi, donc... Attaque plongée, augmente l'hostilité générée des armes de pilote. De... Ouh là là, attends, ça c'est vraiment pour... Ouais, bah c'est un tank en fait, donc ouais. Ça c'est un tank, hein, ce perso, j'ai vu. Hein. Ouais, c'est ça, c'est un tank. Hein. Elle est là pour ramasser un peu. Ça, je vais la laisser comme ça, je pense. Et 12. Ouais, c'est peut-être plus intéressant de mettre ça là, quoi. Ça fait plus de dégâts, même de base, donc. Faire du coup. Ça va, regardez, elle a un design tout cool. Franchement, c'est rigolo. Ah oui, du coup, attends. Allez, on va se remettre dans le menu mercenaire. Ah oui, du coup, vu que Héroïa, j'ai 2 étoiles, ça me donne certains trucs après. Merde, il m'en manque une. J'ai trop les boules. Ah, je suis désolé, je foire un peu. C'est pour... Oh, on découvre, hein, merde. Allez, éveille. Vu que j'ai envie que ça soit Nia qui est au cas où une lame légendaire. Ouais, j'en ai encore une trentaine à faire, je le ferai de mon côté, je vais farmer ça, je vais les éjecter si c'est de la merde. C'est la gestion des lames, hein, cet épisode. Mais bon.
Non, t'es miteux, s'il te plaît. Voilà, alors, au moins elle fait des healers, non. Merde. Ça fait plaisir d'avoir des légendaires quand même. J'aime bien, ça change. C'est un peu comme quand tu gagnes un skin, quoi, c'est rigolo. Ça fait un peu moins miteux, quoi. Lancer mission, voilà, ça savait qu'il fallait juste faire ça. Ah, il y a Karine. Kanami, machin. Il y a Karine, ouais, juste pour le nom. Pour le nom, ça me fait penser à Street Fighter. Escouade miteuse envoyée. Ça dure une minute, faut attendre une minute. Bon, alors on va faire son marteau. Ah, ça fait le marteau de Sakura dans la chasseuse de cartes. Non, je voulais pas zoomer sur son cul, je voulais zoomer sur la truc. Putain, mais. Ah, regardez, il est très mignon ce design, il est très simple, il est pas. C'est pas vulgaire, c'est pas. Voilà, j'aime bien du coup. Allez, la minute, elle va bien passer là. De toute façon, moi je vais. Les légendaires doivent tout avoir. Alors, est-ce que ça vaut le coup? Karim Kanzuki, après niveau c'est cool. Enfin, c'est cool ça. Ah, par contre, si ça permet de les améliorer comme ça, c'est clair que c'est bien. Engager des combats, éliminer des sticks jaunes à Gormoth, utiliser une marteau, réaliser des combos de lames. Bon, après, ça c'est des lames de base donc on s'en fout un peu, mais. Après, ça dépend si ça améliore ça. Pouvoir à la terre, production maîtrisée, ouais, c'est ces petits trucs là. C'est ça qui est intéressant là, surtout sur elle. Ouais, maîtrise du feu, il suffit que j'ai 5 ou 6 lames de maîtrise du feu, ça passe tout seul. Pouvoir de l'eau. Il a augmenté quoi lui? Maîtrise du vent. Voilà, on va parler. Bon, c'est assez simple, mais là, c'était vraiment une quête de base. Je pense qu'après, il va falloir un certain niveau, machin. Les mercenaires ont atteint le rang 1. Augmentation du nombre maximum de labs communes. Nouvelle mission de mercenaires disponible. Chaque fois que tu remplis une mission, notre réputation grandit. Du coup, on nous confie plus de missions. Et plus, en plus, ça te permet d'avoir plus de lames à tes côtés. Voilà. Tout ça me paraît excellent. Je me demande cette fois, tu m'as bricolé une mission sur mesure, mais comment je fais pour en trouver? C'est ce que je voulais t'expliquer maintenant. Déjà, on va t'en envoyer quelques-unes. Ensuite, tu peux te balader en ville, voir si quelqu'un a besoin d'aide. C'est fou le nombre de problèmes que peuvent avoir les gens. Ça te dit, on peut aussi retourner à Argentan ou à Gormoth pour voir si on n'a pas besoin de nous. Pas bête, j'essaierai d'y penser. Allez, j'en ai un tuyau pour toi. Chaque mission est différente et les lames aussi ont leur particularité, leurs points forts et leurs points faibles. Si tu adaptes ton escouade à la mission, tes lames auront fini le boulot plus vite. Bon bah ça je le ferai en off bien sûr. Je vous expliquerai après si c'est... voilà. Mais ça va être du farm donc...
Tu peux d'XP, gratuit, c'est bien. Shokai ni modotte kara, Spelvia o keiyu shite, Hōchō ga saitan route da na. Minato ni shokai no fune ga kite iru kamoshiren no. Nara, tada de noresou da ne. Itte miyō. Okane iranai ndesu ka? Salvager nara tada de noreru nda. Homura tachi no koto mo koushō shite miru yo. Sore wa tasukaru mo. Vous êtes maintenant à la tête des mercenaires de Garfon. Félicitations. Prenons un instant pour parler de ce que... ça doit se dire You, je pense, vient de dire. Les mercenaires sont amenés à remplir toutes sortes de missions. En général, une notification apparaît à la droite de l'écran pour vous signaler qu'une mission de mercenaire est disponible. Voilà. Bah ouais, si c'est besoin de... T'as besoin de healers, t'as besoin de tanks, de machin, ouais. Ça se trouve, au bout d'un moment, on gagne des lames rares. Bravoure, voilà, confiance. On va voir tout ce que j'ai gagné. Voilà, j'attends que tous les trucs gagnent pour voir si j'ai pas des... Voilà, donc parler à Shamomo au port de Fonza Mima pour vous rendre à Argentum. Nouvelle mission disponible. Ouh là là, mais il y en a plein. Alors attends, on va regarder vite fait, tiens. En profiter, c'est l'épisode. Vu que l'épisode d'avant était plus court, parce que... En fait, je savais qu'il allait y avoir de la cinématique tout de suite après la sauvegarde, donc... Guilde d'Argentum. Royaume du Roya. Bon, bien sûr, il y aura tous les trucs. Hein. Allez, on va attendre là-dessus. Argentum, j'ai aucune étoile, hein. C'est triste, hein. Ouais, l'arrière-plan, c'est rigolo, hein. Ouais, bah c'est ça, en fait. C'est l'arrière-plan qu'on voit dans les menus. Oh là là, mais regardez... Enfin, l'or, c'est pas le plus important, mais... Un petit peu d'XP, mais c'est tellement d'XP gratos. Par contre, bon, bah 20 minutes, 30 minutes... Mais tu fais ça pendant que tu te casses, tu fais l'histoire. Moi, quand je vois que des fois je ferme pendant 2 heures, bah pendant 2 heures, là je fais la moitié des quêtes. Prérequis bête. Ah, il m'en faut 2 et j'en ai qu'une. D'accord, donc en fait il faut des. Ouais. Point bête, grande hache. On va essayer d'en lancer une, tiens. Bon, on va faire Argentum dedans. Humanoïde. Et il me faut 2. Attends, non. On va mettre lui. On va faire travailler les femmes. Et lancer la mission X. L'escouade Karine, bien sûr. Pars en mission, je peux en envoyer d'autres, j'imagine. Là, toi, ça donne envie de créer des lames, justement. Et ça, c'est cool. Et vous voyez, regardez, même là, quand je suis dans le menu à chercher d'autres missions, le temps passe, et ça, c'est cool. Gormot, Uraya. Un prérequis de feu. Est-ce que j'en ai un? Oh, on peut en envoyer qu'un! Ah, ça c'est triste par contre, c'est dommage. Mais bon, voilà, moi j'en ai envoyé une. Les 30 minutes vont passer tranquillou, et moi je vais faire ma vie. Voilà, nouvelle mission disponible, blablabla. Bon, allez, bref. Sur ce, merci de m'avoir suivi, donc c'est cool, on aura une petite lame légendaire, toute mignonne, hop, voilà. Et on aura, bon, vu une bonne partie de l'histoire qui, franchement, moi j'adore. Là, je suis dans un point du jeu où le jeu est bon déjà. Franchement, il n'y a pas à dire, moi je suis bien. Alors après. Comme d'habitude, hein, test final, en fin de let's play, tout ça. Mais voilà, moi pour l'instant, le jeu il est nickel. Un petit peu compliqué au niveau de certains combats, mais c'est du Xenoblade, je suis habitué, donc ça va.
Mais voilà. Allez, bise et à la prochaine.